Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Si itano matataman sa ngayon di itano kapamagusaya sa kapamagusaya itano kitab sa angkay niya ikan merokon o paratiyaya. Ikan merokon o iman. Agyuto so paratiyaya ko qadar. Paratiyaya ko qadar api takdir o Allah subhanahu wa ta'ala. Pakai sa ini, ika magatos ago 30 agwalo. Tigyan, anto na ay dalil, anto na ay matitimbala dalil sa wajib ama paratiyatan so takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Mada kala dalil yan. Una no datan oro panangkapuni na nagyangay niya pantag sa kadar at tanto ay sensitive bitiara go alhamdulillah kamalad na kaya pag-usayatan noron si ko al-arbaun an-nawawiyya ang pamakaad na pagkabarang panganganoron na napakalanatan niyo kaya insyaAllah na si ko kapasadiyan kaya pakiisago usayan na kapakaya pagkalikas sa wambu uka pakayagi ang usayan tanong ko al-arbaun an-nawawiyya na batian niyo o di na pamakinag niyo so record tanoron kamala kaya pag-usaya tanoron. Ayat tigyan amatitim bila dalil sa wajib suka paratiyaya ko takdira inibtadu Allah. Napaduna nga ito akatir Allah subhanahu wa ta'ala wa kana amrullahi qadaram maqdura. So langon suguan Allah langon agalba ko Allah langon betad ini betadu Allah na qadaram maqdura na mga qadar api takdir kupitir Allah liyaqdi Allahu amran kana maf'ula an mapaka disi wallah so galbak kana maf'ula am yatakdir nu Allah subhanahu wa ta'ala kakululan yan. Wa qala ta'ala gupitero panu Allah wa kana amrullahi maf'ula lagi dutun sama ana ang ayat amyo na amyalo itan. Gupitero yan pan ma asaba min musibatin illa bi idznillah ded na pakitalamba musiba panapang udi na tiuba illa bi idznillah inon tanang gulalan sa idin Allah subhanahu wa ta'ala penutu sa takdir yan wa may yu'min billahi yahdi qalbah nasa tao paratiyaya maratiyaya ko Allah paratiyaan na mga takdir to Allah paratiyaan yan sulangon awajiba maparatiyaya apagi paratiyaya Allah yahdi qalbana turuun Allah ang utapuso yan gupitaro pano Allah wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa biidhnillah sa isa suratu Ali Imran ayan yan si ipamitiyaran sa mga sahaba wa ma asabakum yawmal taqal jam'an so nganin natigyan amini suga tarakano si isa ang uto kaya pakatida kaya paki munwa iyo sa Uhud fa biiznillah na takdiru tu Allah minggulalan uto sa idin Allah subhanahu wa ta'ala umada kala ayat asala kausan padum panaangay niya tigyan na alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtadun gaisu kaya bantugan yan kung mga sasabara mga tao asirano tua tigyan so igira adin amini sugat kira na tiyuba na pitero irana inna lillah wa inna ilaihi raji'un ayam anan yan na mata-mataan rakatano wallah wa inna ilaihi raji'un gumata-mataan aron tanoron bupagendud sa matet akadir nutu wallah angaw to kapagendud tanoron gusto sala ko sa mga ayat amya usay tanong pansi ko muna angkaw tuwa katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam awatu mina bil qadari khairihi wa syarrihi wani ko isuunu Jibril alaihi salam o antuna mga rukon o iman antuna iparatiyan ayat tigyan na paratiyaya nagyangay niya di tanong pamagusay na piya kauriano no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga katiru yan awatu mina bil qadari khairihi wa syarrihi gumaparatiyan ka gusto ka paratiyan ka tigyan ko qadar ama piya sa marata muttafaqun alaihi piya gayunan i Bukhari agusi Muslim bugi ang uto katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya pamagusay tanop na isang uto al-arba'una an-nawawiyya ngay niya tigyan na wa'lam kanalang ka annama asabaka lam yakul liyukhti'ak asunganin pakisugat ra ka na
di dengke paru ubar ka dimi sugat kami ate kedir nutu wallah ki sugat raka wa ma akhta'aka lam yakul yusibak na sunganin adar kami sugat ama piasa marata lam yakul yusibak nadid mapero uba dir kami sugat kami ate kedir nutu wallah subhanahu wa ta'ala kailangan apa dir kami sugat sahahahu al-albani gupitaro panaw nabi sallallahu alaihi wasallam in asabaka syai'un wadna mi sugat raka syai' fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha walakin qul qaddara Allah dingap tero awaki ugi mi agal baka kan ibarat nadiral mo tumi sugat di ayatiro nga qaddara Allah taqdiru tu wallah wa ma syaa fa'al asan jadi ni di sadja kabay na di ni di ingulalan rawahu muslim gu pitero pano nabi sallallahu alaihi wasallam kullu shay'in biqadar hatta al-'ajz wal kayyis rawahu muslim wa ghairu dhalika min al-ahadith gumaya kadak dakal panasala kau sana mga hadis langon natigo nabi sallallahu alaihi wasallam shay na si ibu sa taqdir wallah subhanahu wa ta'ala saya mana lalagna ganyan ganyan mga ayat bugyan ganyan mga hadis agu niya kadak dakal panapadian na mga hadis lagi dia mo sa maana lagi sama sumangguguna na unian na lagi dia mo sa mangguguna na ada niya si ano ya kau pamakaaloyan niya si ina perkata sa tanto ang niya kitabian na palayad na idalil sa suka para tiya ako kadar na wajib padsaro kuno para tiya sa diun mara tiya na di miya kafir di kapakay betun sa mapapara tiya kadanian matarotok sa mga rukun o para tiya. Na ini talunugyan nun ang inatigyan na kam maratibul imani bil qadar piray pangkatan o para tiya ako kadar. Andang mambu sukap kaluyatan no si apat pangkat so kaperati ang kakukadar agi wajib kailangan nasabutan o manusia pat pangkat so paratiya si iko takdir wallah subhanahu wa ta'ala al martabatul ula ay paganay pangkatan yan nagi ang utwa kaperatiya ang ka sa su Allah subhanahu wa ta'ala na mika kaipian sulangon taman langon napakaulawla sa angay niya dunia na katawan niyan na eh. Katawan niyan na eh si iku dapang kaadna si iku langit agusulupa. Katawan niyan so rizki uman isa. Katawan niyan so oras sa kapatay uman isa. So lang wakatero apapagapoon si iku modulo uman isa. Na dapan giyang niya di tanong ka pa magusay. Giyang niya ka lilimud tanong sa isa ngay niya dars tanong. Giyang niya lang wagu-agu itano na dapan maadin sulang itagusulupan na palayad na katawan o Allah subhanahu wa ta'ala gaya na kaulaw ini. Kana ba lagi do para tiyaw mga kadariya gito isa ba pakiya kafiriran asukon su Allah na din yang katawan so kaulaw la taman sa di maulawla. Na sa katano ahlus sunnah wal jamaah na ya para tiyaw tanong nagin nang utapiano tulu Allah gupiano tulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alangon akaulawla na dapan maulawla tama sa lang akaulawla tama sa bangkit na dapan maulawla na katawan nu Allah ko una ang panudan yang kaadna ko langit ang gusto. Ikadua pangkatan aparatiya sa isa ang utwa qadar nakagi amay ka maparatiya yang ka amay ka maparatiya yang ka so ilmu wallah alumalangkap na ayat talun dugo na wajib maparatiya nga na so kinisuratan ro. So kaya to kawero Allah kakatawan din sukulo la napia kay surat yan. Wajib ba maparatiyan nga pa napia kay surat yan. Langon din na ayam ano lalaga pakulo la sa masayman to na isusurat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi ang niya kauntod gasan, gi ang niya kauntod ang sige ni ngayon dia si di ka pa teru gi ang niya kapamakin na gani ora kana isusuratan na ya Allah subhanahu wa ta'ala si kulahul mahfuz si ko unaan udan yang pangkaadna. Ko langit agusulupa Allahu akbar wajib na maparatiya nga sa emano lalagno di nga paratiya na nga maparatiya so ika na marukon o paratiya na mimbaloy ka kafir na mi pararakisuto wajib maparatiya nga aangaw to pansum apia ka surat wallah subhanahu wa ta'ala adna pansum masigu wallah pansum maditano ka to ni buntalian sigu wallah is surat yan sulang taman gumaparatiya nga angaw to lawh daftar lawh al-mahfuz daftar asisya pano Allah aron ini surat sulang taman akaulawla agina ni bitun tano sa takdir wallah subhanahu wa ta'ala ilmu yan miya kenalian sulang wa akaulawla orian yan na piya kay surat yan
Nah, ayat tumalundugum manapangkatan awajib maparatiyan ka na subaya-baya Allah subhanahu wa ta'ala. Giang kau tua katawan wallah kaulaula. Giang kau tua piake surat Allah subhanahu wa ta'ala. Kaulaula taman sa bangkit na dunia na babaya-baya ang pamanutu Allah subhanahu wa ta'ala. Sa paratiyaan ka, alangon no itong babaya-bayaan Allah, asad sabu sa kabaya wallah na yan mapangulaula. Mapungulaula so siya ka kabaya Allah. Di mapungulaula so siya ka kabaya utu Allah. Igiraad na damang hulaula na kanaba ino to damang hulaula kabada badi kagagaw Allah. Ka ino to damang hulaula kada di kabaya Allah uba manggulaula. Agiyan na ni simbag tanong sa isa ang tuwa subhay Dr. Zakir Naik apang ninta ko Allah may nang kaya nakatubatan yan ka delikado tuwa subha ang tuwa tigyan na adna tigyan na mga syai'ah di kegegau Allah ban yang galbaga. Subhanallah. Ini baratan yan sa ibarat na batigyan na adna mama kaulit na at the same time na pagti dia da tigyan. Da bas dua buat tigyan barang adna mama apagti nasala kau mamusu mama kaulit. Di ka pa kaya adna kaulit na at the same time na pagti pan. Na dia nanti yang kegegau Allah ban yang galbaga. Subhanallah. Pamana mga katero utwa piya kasi singay dida ito ba itero apantag ko Allah subhanahu wa ta'ala so Allah na langon taman nakagaganyan inna Allah ala kulli shay'in qadir ulangon taman ng babayaan yan ugaid na adna mga siya din yan pangulaulaan kadin yan kabay uban yan gulaula ay dapat kau baluyakan yan na giya sa putol ka na kaya kaulit nagya sa putol ka na lagid ka kaulit to kwan lagid ka pagtiyo tikga payupas boto mapay paras naka angay no boto di ka pa kaya banggulaulaan Allah kagaganyan no to pangulaulaan yan nakabetu nga sa kaulit na pagte pa nangay no so sabad kay barat sabad sa lawas kawali iyadu billah na lagid sa kapag tiyo take ga pa pas nagya sa walar ka na sobra sang ibuka kilo na ba imposible ko Allah subhanahu wa ta'ala kalango na siya na kagaganyan ugaid na sabab sa diraraot na pamikiran ng manusia nagira ko na di makatero sa mga katero ang makasasili ko agam Islam kapag ka kaperiano din yan main ka nagito na kanabay no to danggal buka wallah ka din yang gagagadi kapag yang gal buka no to wallahu kabayayan ugaid na yang nya katero Sheikh Tan wa tigena ino to danggulaw la o Allah ka din yang kabaya langwa pakaulawla langwa di kaulawla na misasangko to si iko kang babaya-baya o Allah subhanahu wa ta'ala balik ayam manaw lalag nagyanan ikatlo pangkatan o katerima tanong kaperati tanong ko kadar takdir Allah subhanahu wa ta'ala katawan yan sulangon akaulawla sa iko dapang kaadna ko langit gusto lupa oriyan yan na piyaki surat yan to oriyan yan na mabaya-baya ano to Allah subhanahu wa ta'ala ikapat pangkat nagyang ko to kaperati tanong sa mata-mata na so Allah subhanahu wa ta'ala naskanya ni miya ding gulangon taman so kiyang baya-baya inyan ro oriano kaya kini surat yan oriano din yan kang baya-baya oriano kaya parati nga sa swalla naskanya ni di baya-baya na wajib ba maparati nga sa ayama na ulalag na giya ang ko to kabaya yan na maulawla na miyawlawla ka inad niyan skani miyad nun de sala ka di mangad na rumor ko Allah subhanahu wa ta'ala na giyanan ayama na ulalag na punto sa no parati ko kadar wajib ba maparati nga paganero nagiang otwa ilmullah so ilmu wallah lumalangkap giang otwa kaya pakai suratan yang kulang na kaulawla giang otwa kang babay niyan giang otwa ka pagadnan niyan na ayat tanunugo na pakaisa nagiang kay niya tigian ma dalilul martabatil ula wa hiya al iman bil ilm anto na idalil sa ang to paganay pangkatan atigtanwa ilmu wallah subhanahu wa ta'ala miya kada-kada ayat mi papano-pano sa angay niya Quran ang utang mga ayat akwan adi tanod pa makatas nga tanto ay madakala malagi-lagi makapalagi-lagi busa maana lagi ang utwa katayru Allah subhanahu wa ta'ala huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahada sekalian so Allah adin na Tuhan ada ita simban rumwar kanyan alimul ghaib kaipian sumigagayb alimul ghaib kaipian bu katawan yan sulang wa migagayb wa syahada aguso kamamasaan gupitiro yan wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma mata-mata na Allah subhanahu wa ta'ala na mini kaipian na ilmu sulangon taman na mi kaipian din apya sumanga tungaw apya sulang Allahu akbar kiyan ni miya ding ulangon taman na ando man ay din yan nung kikikaipan gusto sala kausan mga ayat
Tapi gu maliwan nag penang ini ya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sangau tu kiisi irunu mama tigu mama ya Rasulullah, ya Rasulullah, ayu'raf ahlul jannah min ahlin nar, ba katawidin ba mapaka sesenggeidin. So mga tahu apakah surga gu su pemanga neraka tigina na'am. Na tigina ino tano pa na idiinggal bag na tiguru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullun ya'malu lima khuliqa lahu aw lima yusira lahu. Na langwa na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam ataw na diinggal bag si ikunganina iniyadnun Allah subhanahu wa ta'ala. Sa emano lalagna dapan maadin so langit tagu sulapan na katawan din Allah subhanahu wa ta'ala so kaulola katawan nu Allah antay pemaka neraka antay pemaka surga. Sa aya kenapa aya maanaanan na ipapaaro Allah sa mga manusia ay sasanggay niyan na si fulan na taon na isa surga piantong na imaulawla. Si fulan na taon dyan neraka piantong na imaulawla. Di kaso Allah subhanahu wa ta'ala nakatawan niya na siya kito na diterima sa panduan Allah na pagka neraka. Katawan Allah siya kito na pangungunutan na pagka surga. Yan ni maana ang kanan na hadis. Dumadakal panakwan. Kaya pinakamala dalil sa ngay niya ilmu Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ngay niya haditha. So mga so hadith makanguguna na miya aloyron so kaya pakai suratan no Allah subhanahu wa ta'ala ko pansom si kulang na kulawla si isang niya dunya taman sa alungan amori. Yang niya hadith pana tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam inna ar-rajula la ya'malu 'amala ahli al-jannah fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar wa inna ar-rajula la ya'malu 'amala ahli an-nar fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli al-jannah. Sa makna ulalagna sumama adna tigu Rasulullah amama aya ka ilayan yuron na diinggal bag sa galbag ay pagka surga takinu ba taw sa neraka. Ada pemana tiga na mama adinggal bag sa galbag ataw sa neraka takinu ba taw sa surga. Ino to nakagiya katawan din Allah subhanahu wa ta'ala siya ito na pagka surga katawan din Allah subhanahu wa ta'ala siya ito na pagka neraka. Na aya di niya nang galabakan si kumarayag ko mga tao na galabak ay pagka surga na ugay na sumiyaloy tanuguan niya kanaba niya to kapag ikhlas kapag ilaylayin aya mata na marsi ka puso yan nagito na aya pagpusan wallah subhanahu wa ta'ala si kukaw yaguyagyan na maka punggalabak sa galabak ipaka neraka na pagka neraka. Maka lagit mambuto ang tao di inggalabak di imbaradusa sa galbak ay pagka neraka orian yan na taufiqan Allah subhanahu wa ta'ala na makapunggalbak sa galbak ay pagka surga si iko dan yang pangkapatay na pagka surga muttafaqun alayhi miyaw saytano penanan si iko al-arba'un an-nawawiyah agi ipiangaloy ang inyong muallif ang mga dalil sa ayama na ulalagna so Allah subhanahu wa ta'ala nakatawan niya nin sulangon taman si iko dan yang pangkaulawla ugaid na ayam marayag dalil nagiang kay niya initalon dugun muallif hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigiyana ma minkum min nafsin dadna isar kanu bu illa waqad alima Allahu manzilaha minal jannati wan nar dadna isar kanu inun tana katawan wallah so ketumpaan niya sa surga katawan wallah so ketumpaan niya sa neraka pamana depan madin so langit aku sulupa depan bangkit ta dunia nakatawan din wallah wanda ka makapender pas sa surga aku sa neraka na kenapa aya makna na tegitano na bapapasada Allah subhanahu wa ta'ala askana tahu ka sa surga di na tahu ka sa neraka di aya makna niyan na so Allah na sabab sa lumalangkap su ilmu yan lumalangkap su kenal yan si ikulangon tama na inad niyan na katawan yan askahay manusia na matgas kayo lo di katerima sa panduan Allah na pagka neraka ka na kata si manusia itu nakatawan Allah subhanahu wa ta'ala peratiya na pagka surga. Ini tundugian no nagyang kay niya tigyan na madalilul martabati thaniya. Gyang kay niya ikadua pangkat asukin ni suratan o Allah kaya pakai suratan no Allah subhanahu wa ta'ala si iko langwa qadar. Natunay dalilian na tigyan. Na paduna ngo to kateru Allah subhanahu wa ta'ala wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Langon tama na tigyan na maiito ngamidin fi imamin mubin sisa angkaw to marayag unayan pero mga ulama agyuto so lawh al-mahfuz miso surat ad-nuwallah maiito ng dinwallah tama sa nga nakadag labura-bura kaludana
Apakah anu mangawi di mga pete maay itong wallahi kada kalian misu surat yan nan langon kada kalian da may tubu asay akad nu Allah banian di misu surat de dinamay tubu galba kapakaulaula sa angin ya dunia inun tanah misu surat den si ikulah al mahfuz gupiter panu Allah inna dhalika fi kitab mata na langon tamanan na natigyan na matatagod mo kitab matatagod sa angot wala al mahfuz. Gupitero iyan pan sa isang auto adi ka pakasinumag umos sa Aguso Firaun at tigina qala fama balul qurunil ula qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadillu rabbi wa la yansa ilmuha so kana laro atigyan inda rabbi katero ini wa Allah subhanahu wa ta'ala pitero atigyan Musa si ko Firauna ilmuha inda rabbi kagi ini sa iyan ang auto miyangaw una tempo anto na ibita duto natigyan na ilmuha inda rabbi fi kitab langon na natigyan si isa tangan wallah si iksa ilmu wallah ami susurat ako kitab la yadillu rabbi wala yansa dikededag sukad na natigyan na Allah wala yansa agu dikelipat wama tahmilu min untha deud na bubay pakugat manusia bubay atau kabinatang bubay wala tada guda di imbawata illa bi'ilmih inuntana katawanin untuk Allah subhanahu wa ta'ala wa ma yu'ammaru min mu'ammarin guda pepekata si umur wala yunqasu min umurihi udina pepekababa umur illa fi kitab inna dhalika ala Allah yasir inuntana matatawud na natigyan si iko kitab amiyakal bulbudanan ko Allah subhanahu wa ta'ala gupitero pano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min nafsin manfusatin dedna isabua adna napasyan inunta na qad kataba Allahu makanaha minal jannati wan nar inunta na mini surat dinu Allah sudar pa yan sa surga udi na si isa neraka wa illa wa qad kutibat syaqiyatan aw sa'ida gumini surat din o inuto patagum piaso kaw yaguyagian atawa akas ikapad kumia makadam panas isalungan amauri gumia kada kalepan angkanan may makadagdagal pan ada lilsan paduna ang auto baatig tanwa hadith atigu rasul atigu Allah subhanahu wa ta'ala kaaloy tanubu kasi ilmi aloy akin ya Hafiz al-Hakami si sa Orian ang auto atigu Allah subhanahu wa ta'ala ko Orian ko una anu dan yang pangkadna ko mga kaadna tigyan ko pansum surat ka tigyan anto na isuratakan natigyan na suratan ka sulangon o kaulawla sa isa dunia taman sa bangkitan na dunia. Nakaloy tanubuan sa isang inya pumakatalingom o sayan. Na yung kata ayatalundugon apakaysa naging nga tigyan na kam yadkhulu fi hadhihi almartabati min at-taqadir. Giyang kay niya pangkatan na anto na makasusuldun ang mga takdir. Aya kapakarayagyan na ida itapitiru yan na anto na ayama na ulalag na pangkatan o kinisuratan si isa ang kay ni ang mga kadar. Kagya pitiru tanwa ipsurat so kadar na mialoy tanong ko muna asokip surat ang mga kadar na miya kapangkat. Na naaya pagampagan ay kinisuratan nun at takdirul awal. Aya pagampagan ay akyat takdiraun. Aya pagampagan ay kinisuratan nun nagiang kau to kini surat nung ko unaan udapang kaaduna ko langit agusulupa. Giang kau to kini surat nun sa rangkom gina so tigtanwa ini surat sa rangkom si ko dapang kaaduna ko mga langit agusulupa. Ikadu kini surat nun na si ko kini surat nun ko tanday akaw yagu-yagu petenggisan. Na miya kaduanan nagida tanong maaloy ko mga usentano si ko nawawi yaguan ni ang kanya dua barang at-takdir al-umri. Apaganero natigyan, si isang to masa akia ko au Allah subhanahu wa ta'ala ako kapasadan buong kumbawa taan wa Adam. Ako matanubo ang utaw sa ino inshallah subhanahu wa ta'ala. Ikatalo pangkata ikadu barang si isang to at-takdir al-umri. Udi na kaya takdira ko mga kadaro manusia si iko tanayo ko yag-yagyan nagiang kau to kapasugu au Allah ko malaikat si isang auto ikaugat. Anda din ni katagu iron, anda ni kapakapat ulan. Ang auto ikaugat sa tiyan na iyan na sugu anu Allah sa malaikat na isurat Allah isurat malaikat ang auto takdir o ikaugat. Si iko tanday ko yaguyagyan. Ikapat
nagi angkau tu at-taqdir al-hawli, gi angkau tu akip surat nunggu uman ragun. Fi lailatul qadr is angkau tu gagaw ia lailatul qadr. Isurat mga malaikat u antunay kulo lang kahay uri Allah si is angkau tu sulda saragun. Na al-khamis ay kalima nagi angkau tu at-taqdir al-yawmi yami aloy tanong panay. Gi angkau tu akip surat tanon ko umang gawi. Uman gawi agian ni usay agian ni ayama na ulalag na di ka segintas sa ikurangkom amin ni surat din si ikom muna. Natigyan na anto na idalil sa angkaw to paganay akini surat nun at taqdir al-azali di angkaw to paganay kini surat nun si iko dapang kaadna ko langit agusulupa. Na itigyan na dalil nagi ang kay niya katiru Allah subhanahu wa ta'ala ma asaba min musibatin dedna pakita lemba tiuba fil ard si isang niya lupa wala fi anfusikum gusi ko mga ginawa niyo illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inunta na si ko kitab mapapadalam din si ko kitab miso surata din si ko kitab min qabli an nabra'aha si ko una ano dami yung panatigyan kaadna dami pang kaadna si isang niya langon kaadin go mialoy pano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agi so pitero tano kagi ko matano bu hadis tigyan na kataballahu maqadir al-khalaiq. Piyaki suratu Allah. Di na ini suratu Allah. So, langon at takdir o mga kaadniyan. Qabla an yakhluqa samawati wal ard. Kung unaan o daniyang pankaadina ko langit agusulupa bi 50 alfasana sa 50 hiburagun. Namya karere ganan akatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahih hadith rawahul imam Muslim. Pamana 50 pananggibu ragun adaka adna kulang itagu sulupa na ini surat adnu Allah subhanahu wa ta'ala sulangun aku laula gusi ko ikadua hadis na tigyan inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam mata-mataan na aya mata-mataan asiko paganay aki adnaw Allah ko pansong sudjo ki adnaw Allah ko pansong na ni sugu yano na tigyan na oktob pamana inadnu Allah so pansong nagid nang to ki adna niya no pagan ki adna niya no na tigyan na hay pansong na surat kadin natigyan na hay kadnang ko madha aktub anto na suratakan natigyan na oktub maqadira kulli shay'in hatta taquma as-sa'a suratan ka so taqdir qadar ulangon taman hatta taquma as-sa'a taman sa bangkit na dunia namya karayra pananan ay manaw lalagna taman sa bangkit na dunia na lango kudaw la may tumala apya gyang niya kapangauulog kapangarururo mga rauna kayo langon taman apya so kailangaw na deben yang beli na miso suratad nanan upan sompia kay suratun nu Allah subhanahu wa ta'ala si kuna unaan udapan kaadna ko langit agusulupa. Gusto katero Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Abu Hurairah jaffal qalam bima huwa kain. Miya marad na kay tigyan so pansom si kungani na kulaw pa mana didin ka po na sa ngota pansom kami maron na ngota dawatian. Miya panutulanan i Bukhari gugi ang ngota na hadith na sahahahu al-Albani. Naya tigyan na tumalundugo na pa kaysa nagiang kay niya tigyan anto na ay dalil sa angko tu at taqdir al-umri yawm al-mithaq. Giyang utami aloy tanu kagia kiya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ko kapasadan o languan ang bawat anwadam ko kiadnan yang ko Adam. Peter Allah wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Ay tafsir siya ini tafsirun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suki adnaw Allah ku Adam na ini po Allah likudu Adam na miya kali usulang una manusia mapmuta Adam sa katano dumba ya langon miya kali oro sa ngota likudu Adam natigu Allah bahasa ni kadna niyo natigida naway pisag siya na miya kay kadna nami gina ni kapasadana kinuar kita no Allah subhanahu wa ta'ala wajib ami tunay tanuron langon pagkaanoy kapasadan sa isa Quran ditiruon Allah subhanahu wa ta'ala itunay tanon na ginambas kanyan pamana wa aufu bi ahdi tumanan ni watigu Allah so kapasadanakan nagiya angay niya mialo niya si isa ayat si isa kiadna Allah subhanahu wa ta'ala ko Adam si ko kiadna niya nun na siya po niya natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam likod Adam na miya kali sulangon ang buwataan yan
Natigian na alastu bi rabbikum. Basak ni kadnan yun. Natigiran na uway. Na. Si isang autora sa tigu, Nabi sallallahu alaihi wasallam, na biyagi u Allah aangko to mga kaadin. Ha? Biyagi u Allah aangko to mga kaadin, mga wata wadam. Natigian nagi ang niya sa lompokon, yang niya sa lompokon na mga tawa isa surga. Nagi ang niya sa lompokon na mga tawa isa naraka. Allahu Akbar. Ayam mana ulalag na si isang auto masa na pita kadir dinu Allah. Katawan dinu Allah, gumiyata kadirian din, agi ang auto tanda kau yag-uyag o manusia na mini surat din ino to pagka neraka atau pagka surga. Kagi katawan wallah asken na giang auto manusia na ay penggal bekanian na gal beka marata na pagka neraka. Katawan niya na si fulan na ay penggal bekanian na gal beka mafia na pagka surga. Na si ibu saura sutu namanya apakah sengit nu Allah subhanahu wa ta'ala antai mga pipi atau antai mga rarata atau natigin lagi na pemaka surga ini gina pemaka neraka ini. Hadis ana namanya kabagbag kateru mismo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Talundugo na pa kaya isa na tigyan na anto na amang buat tigyan ni dalil sa angkaw to at-taqdir al-umri alladhi inda awwal takhliqin nutfah. Giyang utok man natigyan at-taqdir al-umri qadar ay pesurat si isa angkaw to kauyagu-yagu pitenggi sa na manusia sa angkaw to kikaugat tanong ni inayan anto na dalil yan. Nagi sumala kaya pag usaya tanoron si isa angkaw to al-arba'un an-nawawiyah. Alhamdulillah ka maulada kaya usaya tanoron rona kaya sana ano to. Na yato malundugo na pa kaysa nagiya angkaw to kipsuratan ko kadar o pitenggi saan si iko uman saragun. O gawi Lailatul Qadr. Nantong na idalilian na padunang o to katiru wallah fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Sisa ang to gawi Lailatul Qadr ati Allah subhanahu wa ta'ala naron papasadalangon kullu amrin hakim so mga betad pag-uunganganan iimpidan amran min indina asuguan to ati Allah subhanahu wa ta'ala pun sa tangan nami. Gupiteru Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma yuktabu min ummil kitab wa mana ipasurat atigyan punggu lauhil mahfuz si isa angot wa Lailatul Qadr so lango na kulawla di imbesi saan di pagu sa impia-pia di segintas sumurat so lango na kulawla si ko suldu saragu na tigi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu si isa angot wa gawi Lailatul Qadr lango na kulawla si ko pagataling umaragu na ipasurat si isa angot wa Lailatul Qadr tamang ko pematay, antay pematay sa ngayon ni Aragon, antay pengauyag. Tamang ko mga rizki, mga kapkaulugu, mga oran. Ando anto na orasay kapaguran yan, anto na ulan-ulan, anto na gawi kapaguran yan. Tamang ko pemaghaj, antay makapaghaj ang ngayon ni Aragon. Antay di makapaghaj ang ngayon ni Aragon. Antay kiraut ko puasa, antay di kiraut ko puasa ka kirauta kapatay. Ya Allah na araw tang aming ako puasa, ya Rabbal Alamin. Langon din na nan papasadin at tigo Ibnu Abbas sa iko Lailatul Qadr. Nasukman so dalil ko kep suratan ko manggawi. Hagian na nitong malunduga pa kaysa na aya sumagyan na tigyan na lagi dang uto katir Allah subhanahu wa ta'ala kulla yawmin huwa fi sha'an miyaw sa itano pananan sa ikum yang una usayan walhamdulillahi rabbil alamin. Na langon din nanan, langon ang na mga takdira mi aloy tano. Kep suratan nun sa iko uman saragon kep surat tanon sa iko umang gawi nagyuto ro papagu saya pia-pia ro di senggita sa pia-pia so takdir arangkom amini surat sa iko una ampen o da ka adnaw langit agusulo pa gugi ang kau tua takdir sa isa ang kau tua masa ki ako au Allah subhanahu wa ta'ala ko kapasadan puun ko lang ang bawataan wadam. Na saya di seginta sa di emak na ulalag na di seginta sa sumurat si isang ngayon man ragun agu man gawi. Na ayam mo repurya pa kaysa nagiang kayo ni atigya na anto na imang guguna na agia ang kau tuwa pamana kiyaw na adin takdiraw Allah subhanahu wa ta'ala ko keku amapi agu gusto keku amarata. Si sangay niyaw man. Ayan moskila ibarat. Nag-iisa ba pa kaya dadago mga Jabriya. Nagyang ko to pagkaluy tanong. Katawan din Allah wanta ipagkanaraka na katawan din Allah
subhanahu wa ta'ala wa anta ipaka surga. Na sabab san nasusabaad ko mga tao asiran sa mga Jabriya na tigira na mapapasad dumus. Na ino tano pandinggal lubog. Ino tano panatigiran dinggal lubog. Na may nga sudip sembayang. Natigin na dia ko sembayang ati papasad mo Allah wa anta ipaka surga wa anta ipaka neraka. Na ino tano pandinggal lubog. Nagyan na ni sabab pakeda dagu sabaad mga Jabriya. Apakah masaan tanong pensulay lagi diran sa kapit, tama sa angin niya masaiman to. Tika, sembayang akin, at tigya na, papasa din Allah, so kadar na, di ko tigya sembayang kadar ay wala na, miya kalala na nakadalaga na, ikakapir o manusia. Na mini problema pa na ng mga sahaba, si kumasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pero ira na, si sango to, kaya panutula o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa mapapasa din so, pagka surga gusto pagka neraka taman sa mapapasad so dar pa manusia sa surga mapapasad din so dar pa yan sa neraka natigo mga sahaba afala nattakilu ala kitabina wa nad'u al-amal pamana ino tano pendiksion na iangaw tami sa surat taruka na ino tano pendinggalbog na pitero Rasulullah la i'malu fa kullum muyassar galbog kano tigo Allah tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam galbog kano tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ka umani isa na palebud no Allah palebudin nunung Allah so galbuk ini adnianun. Hanggang so Peter utano kagia akan ba ayam ananian na papasa din Allah itatagalian rekad na kapag neraka ka itatagalian rekad na kapag surga ka di kenapa kaso Allah subhanahu wa ta'ala na Peter kedirian so langon na kaulaula na inad na niya sa mga sabab agian na so Peter utano so Allah subhanahu wa ta'ala na dua barang so masyian yan, dua barang so kambabaya-baya Allah. Pero tanong kagi apad sa wajib maparatiyata no si kung mga takdiro Allah subhanahu wa ta'ala ikadua pakapangkatan nagiang to ikatalo kapangkatan nagiang to al-masyiah giang to di niya nundi kambabaya giang to kambabaya-baya yun Allah subhanahu wa ta'ala. Na so baya-baya Allah na dua barang. Baya-baya amanunumpang si iko kaya pangadinian nagyuto so tigtano din na ba tanuron baya-baya. Inadeng kau Allah ibarata mama di nggak pakai bakal benda ya babay so si ku kapangadin ikadua baya-baya na baya-baya Allah subhanahu wa ta'ala maka pantag si ko di niyan di kapanugu di niyan di maka pantag si ko agama tigian na sembayang ka kabaya Allah maka sembayang ka na sangkan yang bigan sa baya-baya o pesembayang ka pagkasul sa surga o di ka sembayang na tao ka sa neraka bali ayam ano lalagna adna mga takdiru Allah biyalu yan sa sabab takdiru Allah subhanahu wa ta'ala pagka surga ka na aya biyalu yan ruwa sabab na so kapangunutan ka kung mga suguan Allah subhanahu wa ta'ala nagiang to sabab na mabaya-baya na ka to kuan ka ang to sabab ataw ka di nga kuan na ukuan ka na miya ko nga suta ka dire ni surat Allah subhanahu wa ta'ala udang ka kuan na di nga kakwa ay manaw lalag na si kakulog sa neraka jahannam na miya kalala dalil nagiang kay niya katero Allah subhanahu wa ta'ala atigyan na fa amma man a'ta wattaqa so manatig Allah sa tao miyanad ka wattaqa gu ini kalakian so Allah wasaddaqa bil husna gu piangin benar yan so kamapian fasanu yassiruhu lil yusra na palebul-bud na meron so malebud palebul-bud na meron sa anggota galbag kamapia kaan makasurga sa panganinta ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabutan na sa panduan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam nang utotigin na ihris ala ma yanfa'uk. Aya pa na matamaring kaagalubok na sunganin na pagkanggir kaaguna. Wasta'in billah na pangni ka sa tabang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala miya karayagaya. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.